Bana ba Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu dituku edi mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Tudi badisangisha kabidi lelu dituku edi dia kupita kua Yehowa didi babikila nansha mushindu mukuabu dituku dia Mpasaka. Didi dikala lufu ne dibika bia Mukalenge wetu Yesu Kilisto. Tudifila ne mioyo yetu yonso kudi Nzambi, bonso badi kule nansha badi pabuipi, bua tudifila mu bianza bia Nzambi. Eyo bana ba Nzambi, lelu wa matuku anayi a bua kutendelela kuetu kua kupita kua Yehowa. Nunku tudi amu tulomba katuyi tupungila bua ne panudi nupeta bindidimbi ebi nutume kudi bantu bakuabu. Tuikale ba bungi bualu kudi bakuabu ki mbanji kumanya bua ne kutendelela kua mu muakulu wetu wa Tshiluba kudiku mu biamua bidi bienza ne meji a batoka bitudi tubikila bua ne YouTube anyi Facebook. Tuasakidilayi, Nzambi wetu ikale nenu mu ditendelela edi. Nunku bua bualu ebu netuimbe bonso musambu wa bonso udi muikala nomba musambu wa bonso udi nomba 180 mu mukanda wetu wa misambu. Nunku mukanda wetu wa misambu nomba 150. Nunku nebatulombola mu kudi tshisumbu tshietu tshia Chorale munene wa ku Kinshasa. Nunku netuimba bonso pamue nabu. Mudimu wakajika. kuenzaye. Aleluya, netubike ku lufu. Aleluya, natupitshishe lufu. Aleluya, netupete butumbi. Aleluya. Eyo tudi amu tuele tuasakidila kudi tungimbe tuetu. Nunku tunyikayi mitu yetu tulombayi Nzambi bua nyuma ikale munkatshi muetu, atulombole, akangule mitshima yetu mu kumvu kua Diyi dia Nzambi patuabala mukanda. Kudi Tatu Nzambi, Tatu wa Mukalenge wetu Yesu Kristo ne Tatu wetu kabidi. Tudi kumpala kuebe diba edi mutuakamana kupunga nebe bua kuikala kukutendelela mu muakulu wetu wa tshiluba mene. Nunku tutu tekemene bua ne nyuma webe atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kujingulula mene Diyi dia Nzambi. Tudi tulombela bonso badi muakale batulonda, ukangule mitshima yabu, Nzambi wetu, bua ne diyi dipete muabu munda mua mitshima yabu. Nyuma webe ikale netu mu dina dia Kristo tulomba nunku, amen. Bana ba Nzambi, netubale mukanda mu dipungila dikulukulu ne mu dipungila dipiadipia. Netubale mu mukanda wa Misambu chapitre 31 verse muitanu. Ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Wewe wakumpikula, Yehowa, wewe Nzambi udi ulamata ku bushuwa. Ndi mpienana mu kanungu ka kumpala. Ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Netui mu mukanda Lumu Luimpe luakafundabu kudi Luka, chapitre 23, verse wa 46. Verse udi wamba ne, mutu wa mukanda lufu lua Yesu Kilisto. Yesu wakela diyi dikole ne, Tatu, ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Pakambaye nunku, wakapola muoyo. Yesu wakela diyi dikole ne, Tatu, ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Pakambaye nunku, wakapola muoyo wandi. Nyuma natujingulule mu dina dia Kilisto mene. Amen. Nunku nentete kubala kabidi mu muakulu bu muakamana kutulomba kudi bansonga betu bakuabu. Le passage d'aujourd'hui se trouve dans le psaume 31, verset 5. Mais dans la Bible en français, c'est dans le verset 6. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu me délivreras, l'Éternel Dieu de vérité. Et aussi, nous allons dans l'évangile selon Luc, chapitre 23 verset 46. Jésus s'écria d'une voix forte, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Et en disant ces paroles, il expira. Je remets mon esprit entre tes mains. Bana betu kumpala kua kua kuanji kumvua kujingulula kua Diyi dia Nzambi ne tu netuimbe musambu udi nomba 91. Nomba mutshi mutshiamakane. Tshimanyinu etshi tshia lufu lua bundu bua yeye wakatufuila, yeye wakumuka mu butumbi kulu bua kulua kutuskengela. Mwana Nzambi yeye kakadi ne bubi wakalua kutupa lupandu luipebe ne kutulengeja bietu nenange tshimanyinu etshi tshia luse lunene lua Nzambi nenange tshimanyinu etshi. Musungidi. Dituku dikuabo naye nanyi kulu, nempete disanka dianyi. Nenange tshimanyinu etshi tshia luse lunene lua Nzambi. Nenange tshimanyinu etshi konepa ya yena nikulu. Tshimanyinu tshia lufu, lufu lua bundu anu bua kutusungila. Tudi amu tusakidila bena koral wetu munene bua misambu yabu idi itukuatshisha misangu yonso. Bana ba Nzambi, tuakubala mu mikanda ibidi, mukanda wa Misambu ne mu Lumu Luimpe luakafundabo kudi Luka. Nakusubua kuibanyangana nenu diyi dia lelu didi pa bualu bua ne, ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Bana ba Nzambi, tudi bamanye bimpe bua se, kupita kua Yehowa ndituku dinene dia bena Nkristo mu buloba bujima. Kupita kua Yehowa nansha bena Yuda kabidi, bena Isalele mene, nansha bikala katuena mua kala nabu muaba umue tutendelela dituku dimue, kadi ndituku dinene kudi bena nkristo ne bena kuitabuja mene bonso ba pa buloba. Tudi bamanye bimpe bua se, dituku dia kupita kua Yehowa anyi dia Pasaka muine, tudi tutendelela bua kuvuluka lufu ne dibika bia Mukelenge wetu Yesu Kilisto. Nunku misangu ya bungi bantu anyi bambi badi bayisha mu miaba mishilangane bilondeshele mudi nyuma umulombola. Bakuabu nebimanyine anu pa bualu bua dibika mene, bakuabu bimanyine pa bualu bua lufu. Kadi bionso bibidi tudi tuamba bua ne kupita kua Yehowa mene anyi dituku dia Pasaka ndia lufu ne dibika dia Mukelenge wetu Yesu Kristo. Nunku meme panakadi mbala mukanda, nakumona diyi edi dia kuntua bikole mu muoyo, meme kuelangana meji ne, ka mbua tshinyi mene Mukalenga ku mulu kua mutshi mutshiamakane udi pa kupola muoyo udi wamba ne, Ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Diyi edi diakadi difuma kudi yanyi anyi wakalonda biende diyi dia bambi ba kale baprofete anyi meyi akadi mafunda mu dipungila dipiadipia, dipungila dikulukulu. Mu dipungila mu dikulukulu mu mukanda wa Misambu, mukanda eu mufundibue mene yeye Kristo kayi muanji kuledibua, bamba ne, Ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Diodi diye Yesu udi uluya kudiakula kabidi. Ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Bana betu, misangu ya bungi ndi ngumvua bena kuitabuja anyi mene bena Nkristo padibu balomba Nzambi anyi padibu mu malu makole, misangu ya bungi badi bamba ne, malu akula makole, tudifilayi anyi tutekayi mioyo yetu mu bianza bia Nzambi. Misangu ya bungi bantu badi mitshima yabu ishikila, udi mona mpindieu badi bamba ne, tudifilayi mu bianza bia Nzambi. Diyi edi dituleje bimpe bua se meji a bantu akushikila. Kikayi badi baya kudi mulami wa mioyo ya bantu udi Nzambi mene. Ndi nteka muoyo wanyi munda mua bianza biebe. Mufundi wa misambu anyi mufundi wa misambu utu tubikila nansha poeme wa kudisangana mushikile mu mubidi wa buntu udi muanene kena kabidi ne kukuabu kudi mua kunyemena. Nansha tuetu babala mu mvese dikumi tutu tumona bituleja bua ne wakadi mumana kushikila. Mu mvese dikumi ne mvese 11 wa wowu mikanda wa Misambu udi wamba ne, Bualu bua muoyo wanyi udi ufika ku nshikidilu kuawu ne kanyinganyinga, ne bidimu bianyi biakupita mu kupumuna. Bukole buanyi budi bupanga bua bubi buanyi, mifuba yanyi idi mifunguluke. Bualu bua muoyo wanyi udi ufika wa kushikila. Tudi tumona bimpe muaba eu mbua ne, mufundi wa mukanda musambu mene utu tubikila poeme padi udifila wamba ne, ndi nteka muoyo wanyi munda mua tshianza tshiebe, nkuamba ne yeye wakumana kushikila mupangila kua kuya. Tudi bamanye bimpe padi muntu muikale nansha musama anyi muntu mu malu makole Misangu ya bungi balunda ne bakuabu badi bamunyema bamulekela nkayende. Netumone nansha mu bualu bua Yobo mene. Kadi apa mufundi wa musambu udi uleja bimpe bua ne wakumana kushikila. Mufundi wa misambu udi udiumvua mulekedibue kayi ne kukuabu kua kunyemena. Bantu bakumulekela nkayende. Mudi nansha Mu Mfualansa mua kuamba le psalmiste se sent rejeté. Ndi nteka muoyo wanyi mu bianza biebe. Udi udiumva bamulekelela kayi ne kukuabu kua kunyemena. Bu mudi France bamba nansha ne se sent victime kudi malu bantu bonso bakumulekela. Mufundi udi udisangana nkayende ukeba bukole budi bufuma kukuabo, bukole budi bufuma mu diulu. Kikayi udi umona nanku wamba ne, Ndi nteka muoyo wanyi munda mua tshianza tshiebe. Wakamona lufu pabuipi, kikayi wakafila muoyo wende mu bianza bia Nzambi. Wa kudifila mu bianza bia Nzambi, mudiumva mutekete mu mubidi. Kikayi panakadi mbala bua tshinyi mufundi wakeyemena kudi Nzambi bualu bua misangu ya bungi muntu mu dikenga Bantu bonso badi bamulekela anyi padi yeye nkayende, bena tshitungu bamuyila kabena kabidi nende ne bualu, bonso badi bamunyema. Ndi nteka muoyo wanyi munda mua tshianza tshiebe. Bana ba Nzambi, tudi tumona bimpe mene Mukalenge wetu Yesu Kristo padi upatula diyi edi, mbualu wakadisana kulu kua mutshi mutshiamakane yeye nkayende. Ulomba nansha ne mayi a kunua, bangata bintu bia bululu bamupeshe bua kunua. Bayidi bonso bamana kumunyema, Nzambi wanyi, nunku udi udisangana yeye kende kulu kua mutshi mutshiamakane. Wakudiumvua bisama bia mu mubidi, dibi ditudi tuamba ne Yesu wa ku mutshi mutshiamakane, Jesus de la croix, wakadi ne mubidi wa buntu, wakusana bisama bia kumupita, kavua ne kukuabu kua kunyemena kabidi. Nunku buakadi nabo mbua kudifila munda mua tshianza tshia Tatu wandi. Mbua tshinyi mene diyi edi diakulua kudiyi? Ndikonka dianyi dinakadi ndikonka meme nkayanyi. Nkuamba ne Yesu wakadi muena Yuda. Bena Yuda tubima tshilele tshiabu mu dinda padi bajuka badi kubasakidila Nzambi bua kubapesha muoyo mupiamupia. Padi diba dikumbana dibuela, bobo badi bangata mioyo yabo badi bafila munda mua tshianza tshia Nzambi bu muakadi tshilele. Nunku bua mu tshikondo Yesu wakudisangana yeye kayi ne tshiemenu tshikuabo, bonso bakumulekela. Nunku mpindieu buakadi nabu bualu bua lufu luakadi kudi udiumvua ne lufu. Nansha bikalaye wakatumikila kutumikila too ne ku mutshi mutshiamakane, kadi wakadi mu mubidi wa buntu, wakashikila, udi wangata muoyo wandi, udi ufila mu bianza bia Nzambi. Diyi edi didi ne dikuatshisha kayi kutudi tuetu ba mu tshikondo etshi? Nunku bikala Kristo muikala Nzambi, wakumona buana kakadi ne kuabu kuakadi mua kudifila, wakadifila mu bianza bia Nzambi. Tshintu etshi tshidi tshimanyinu kutudi butudi nabu diba ditudi nansha tubika mu dinda, mbutudi nabu mbua kusakidila Nzambi. Mbualu bua munya wa kutema midima bakayitshimuna, muaba wa bafue wonso Kilisto wakaya wakatshimuna, wakaya muaba wa bafue, wakabika munya wakatema kudi aba bonso badi bamutekemena. Tatu, ndi mfila muoyo wanyi munda mua bianza biebe. Ntshimanyinu kutudi tuetu bonso bena Kristo. Padi malu makole alua kutudi, bamana kushikila katuyi ne kua kunyemena, kutudi ne bua kuya nkua Nzambi, bualu bua yeye udi mulami wa mioyo yetu. Tatu, ndi nteka muoyo wanyi munda mua tshianza tshiebe. Ndi nteka muoyo wanyi munda mua tshianza tshiebe. Butudi nabu tuetu bu bena nkristo mbua kudifila misangu yonso mu bianza bia Nzambi, tufile mioyo ne misuke yetu bualu bua yeye udi mulami wa mioyo yetu. Diyi ditambe kutukolesha, ditusankisha mu dina dia Kristo ne ditudiundisha menemene. Amen. Tudi ku nshikidilu kua kutendelela kuetu, kadi bu mudi tshilela, netulombe Nzambi bua dituku edi ne kulombela bana betu bonso mu matengu a maloba anayi, nananga betu badi ku Congo bua tshikondo etshi mene, Nzambi ikala nabu, bavuluka makenga a Mukelenge wetu Yesu Kristo ku mutshi mutshiamakane. Edi dituku dinene dia tuetu bena nkristo. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukelenge wetu, tudi tukusakidila. Dikusakidila dietu mbua mudimu mukole wakakuata kulu kua mutshi mutshiamakane. Wakadisangana wewe nkayebe Nzambi wetu mu mubidi wa buntu wakumvua bisama mu mubidi wa buntu wakadi ne nyota ukebe ne mayi a kunua kabayi bakupa nawu nunku wakamona ne bantu bonso bakukulekela nunku wakangata muoyo webe wakateka munda mua tshianza tshia Nzambi kunyima kua matuku asatu wakaleja bukole buebe Nunku lufu luebe ne dibika diebe bidi bitupesha ditekemena bua ne dituku adi tuetu kabidi, nansha bituikala tuakufua mu mubidi, kadi netuikale ne muoyo wa tshiendelele bua aba bonso badi bakuitabusha mu bulelela. Tuasakidila Tatu bua kutuyisha diyi dimpe. Nunku nyiteke bana betu bonso badi ku Kongo anyi bonso bena Kongo badi batangalaka mu malaba miaba mishilashilangane munda mua tshianza tshiebe wabalama Tatu. Bantu dibe badi mu malu makole, bakuabu bapanga kua kunyemena, kadi tshiyemenu tshietu tshidi kudi. Ikala Nzambi wa bonso. Nansha bitualomba bonso, kadi nangananga netupiana anu bua kukuambila kabidi Nzambi wetu mbua mukalenge wa ditunga dia Congo Felix Tshisekedi. Nzambi wetu umukuatshishe, umupeshe bukole. Mbualu bua mu mubidi wa buntu udi mua kala umvua bisama bidi bantu bamuamba kabiyi bilelela Nzambi wetu. Kadi umupeshe bualu bua udi mua kuteketa si muntu, kadi nangananga nyuma webe udi mua kumukolesha mbua yeye alombole ditunga. Mbualu wakamana kudifila munda mua tshianza tshiebe. Ikala Nzambi wende ne ba mu nzubu muende. Ndi ndombela aba nansha munyampala wa kumpala udi babikila bua ne premier ministre ndi muteke munda mua tshianza tshiebe Nzambi wetu umupeshe lungenyi ne meji mbua amone mua kusungula baminyampala bakuabu badi mua kuenza nabu mudimu. Ndi ndombela bambi ba Nzambi bobu bayisha bulelela kudi bakuabu. Mbualu bua malu a ditunga adi atutangila tuetu bonso, bualu bua tutshidi anu mu buloba ebu, kadi tuambila bantu njila muimpe udibu bamanye mua kulonda. Ikala Nzambi wa bonso buetu. Patuakulomba nunku Tatu, kutulekedi. Ikala Nzambi wetu ne itabaku dibenesha dietu. Katataka kudi yeye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe.